Na ba, mi ki sen tra bilhete, porra. O seu bilhete, jovem, estava à sua espera. Ave, mas um multa, coisa que não tá faze. É, senhor, a mim chega esse dia de Cabo Verde e não sei como direito a falar português, então por isso O que quê? salta. Espera aí que eu falo crioulo. Jovem, eu botei que você É, passa senhor, amigo, esse dia que chega a Lisboa, me deram caça bora e fiquei Me sem tenta dinheiro. jurou que brinca comigo. Posso bem? Mas na verdade o que é que ele está a falar? Ele chegou estes dias de Cabo Verde e roubaram-lhe, provavelmente, e ele não tinha dinheiro. Eh, senhor, eles carregaram tiro o documento na área que tem, tem que às quatro. Olha, roubaram-lhe os documentos também. Não, não tem problema que eu já chamei a polícia. Hã? A polícia já Polícia vem a não, caminho. Não, não, se preocupe. Aguarde um momento, só favor. Não precisas de documento que já te conhecemos. Bom, mais uma vez, hoje dormes aqui. Sem saber, estou com probability. E coisa aqui que é? Tiago, o chefe disse sais daqui amanhã se portares bem. Se portares mal, sais daqui a 2 semanas. Sempre com a mesma história também. Não preocupa, não te recusa até a passa faz.